Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Цәыббра 30 аиааира амш ҳәа аиҭакразы азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Асессиа аилатәара аҟынтәи анҵамҭа. Аурыс театр асценаҿы аспектакль «Софичкала» иаартуп Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи афестиваль. Аԥсны еиҭацәырҵит Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Адепутатцәа рыхәаԥшраны иҟан 15 инареиҳаны азҵаарақәа, аха дара рыхәҭак анаҩстәи аилатәара ашҟа ииаган. Егьырҭ рзы ирыдыркылеит ақәҵарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Асессиа аилатәараҿы ирыхәаԥшран иҟан Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩи абжьаҟазаратә ӡбарҭеи аусӡбарҭақәеи русӡбаҩцәа ркандидатурақәа. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Дмитри Шамба ареспубликаҿ дахьыҟам иахҟьаны арҭ азҵаарақәа рыхәаԥшра шзалыршамхо, избанзар, иара иоуп арҭ акандидатурақәа атәыла ахада иҟнытә адепутатцәа ирыдызгало. Гәыԥҩык адепутатцәа агәынамӡара аадырԥшит акандидатурақәа рылацәажәара ахгаразы. Жәлар Реизара аиҳабы иазгәеиҭеит, дара ишрыхәаԥшхо адепутатцәа анаҩстәи реилатәараҟны. Асессиа аҟны иалацәажәаран иҟан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра абираҟ азы азакәан, аха уи азҵаарагь ахыргеит. Адепутатцәа алацәажәеит Аԥсны агәаларшәаратәи аныҳәатәи мшқәа рзы азакәан апроект. Иара асессиа ашҟа иназгаз атәылахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи рзы ахеилак аиҳабы Илиа Гәниа иҳәеит, ари азҵааразы ауаажәлар рыҩныҵҟа еиԥш аҵарауаа рыбжьарагьы еиуеиԥшым агәаанагарақәа шыҟоу. Аха ахеилак аҟны еицҿакны сентиабр 30 аиааира иамшуп ҳәа ақәҵара шрыдыркылаз. Адепутатцәа ари азҵаара ианалацәажәа ашьҭахь азакәан апроект рыдыркылеит актәи аԥхьарала. Асессиа аилатәараҿы Аԥсны амҩатә фонд абиуџьет 2016 шықәса рзы анагӡашьа азы азакәан рыдыркылеит, аха убри аан иҳәан, анаплакқәеи ахатә усҭкылаҩцәеи азакәан ала ирзыԥҵәо аԥара афонд ишахырмыԥхьаӡало. Ахәҭакахьала ари аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп абылтәы ареспубликахь иааганы изҭиуа анаплакқәа рнапхгаҩцәа рганахьала. Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵарала апарламент аҟнытә амилаҭтә банк ахеилак иалаҵоуп Натали Смыри Баҭал Аибеи. Адепутат Каха Пертаиа далхуп Аԥсны аусӡбаҩцәа рзанааҭ-дырратә коллегиа алахәылас. Ареспублика абжьаҟазаратә усӡбарҭа ахантәаҩы Фатима Кәыҵниаԥҳа илыхҵоуп иреиҳаӡоу азанааҭ-дырратә класс. Адепутат Лаша Ашәба ареспублика адвокатцәа рпалата азанааҭ-дырратә комиссиа далаҵоуп. Жәлар Реизара асессиа аҟны ақәҵара рыдыркылар акәын Урыстәыла Афедералтә Еизареи Аҳәынҭқарратә Думеи Аԥсны апарламенти русеицуразы еснагьтәи акомиссиақәа раԥҵаразы. Азакәан инақәыршәаны арҭ акомиссиақәа рлахәылацәа шьақәиргылоит апарламент аиҳабы. Адепутатцәа џьоукы ирҳәеит акомиссиақәа реилазаара аԥсахрақәа алагаланы иқәыԥшу адепутатцәа алаҵатәуп ҳәа рԥышәа аизырҳаразы. Ари азҵаара еиуеиԥшымыз агәаанагарақәа цәырнагеит. Анаҩс иӡбан акомиссиақәа рышьақәыргылара иазыхынҳәызарц анаҩстәи асессиа аилатәараҿы. Адепутат Дмитри Дбар иажәа алагала инақәыршәаны апарламент ақәҵара аднакылеит зинда анаркотикатә маҭәашьарқәа реикәыршара аанкылара ахылаԥшра аҭаразы аамҭалатәи акомиссиа аԥҵаразы. Адепутатцәа убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит аиҳабыра реилазаара ахатәтәрахьы ииагатәуп ҳәа иаарышьҭыз анаплакқәеи аԥсшьарҭа ҩнқәеи, иара убасгьы егьырҭ ахыбрақәеи рсиа. Анаҩс иаԥҵахоит акомиссиа дара рыхәԥса ашьақәыргыларазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 19 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵаразы. Агәабзиарахьчара аусхкаҿы рылшамҭақәеи акыр шықәса ламыс цқьала русуреи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Ҭамаз Ҵахнакиеи Аполлон Гәыргәлиеи. Аурыс драматә театр аҿы аспектакль «Софичка» премиерала иаартын Фазиль Искандер ихьӡ зху ахԥатәи жәларбжьаратәи афестиваль «Ауаҩы иааҭгыларҭа». Уахь имҩахыҵит Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Апремиера шымҩаԥысыз Ирина Рышԥҳа ланҵамҭаҿы. Афестиваль аартуа Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рзы аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа еизаз зегьы ирыдылныҳәалеит ари ахҭыс. Иазгәалҭеит, хышықәса ирылагӡаны афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟарҵахьоу шмаҷым. Еиҿкаан ацәыргақәҵақәа, Фазиль Искандер иҩымҭақәа рыла атеатртә қәгыларақәа, зегьы ирыцку, иалыршан асахьаркыратә фильм «Софичка» аҭыхра. Бзиала шәаабеит, иахьа аурыс драматә театр аҿы еизаз зегьы ишәыдаҳныҳәалоит ахԥатәи жәларбжьаратәи афестиваль Фазиль Искандер ихьӡ зху аартра. Аспектакль ақәыргылара алыршахеит Москва Борис Щукин ихьӡ зху атеатртә институт аҿы аҵара зҵо аԥсуа студентцәа рымчала. Аспектакль режиссиорс, ақәыргылаҩыс дыҟоуп урҭ рсахьаркыратә напхгаҩы Елена Одинцова. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа атеатр азал зегь ҭәын. Ахәаԥшцәа рыԥсы ӡаны аспектакль алагара иазыԥшын. Ҳмилаҭтә қьабз, ҳмилаҭтә еизыҟазаашьақәа, жәытәнатә аахыс аԥсуаа ирымаз апату еиқәҵара. Абарҭқәа зегьы ахәаԥшцәа рызнагара алдыршеит актиорцәа ҿарацәа. Насгьы зегь реиҳа ихадароу, аԥҵамҭа ахаҿсахьа хада, аԥсуа ԥҳәызба Софичка лыԥсҭазааратә мҩа аҿырԥшала иубоит ауаҩы иԥыло ауадаҩрақәа дыриааины ишилшо иуаҩреи иламыси реиқәырхара. Один у нас остался. Подумай о детях, Шамиль. О матери подумай, Шамиль, нет! Нет, не делай этого, я тебя не пущу, Шамиль, нет, нет, Шамиль, я тебя прошу, не делай этого! Они же убьют тебя, Шамиль! Они же убьют тебя! Убас ибзианы ихәмаруеит, гәыкала-ԥсыкала даараӡа изгәаԥхеит, уамакала изгәаԥхеит, ихьанҭоуп даараӡа иара. Но сара ус сгәы иаанагоит, абас иҟоу абри атеатр аганалахь ахәмаррақәа зегьы реиҳа ирацәаны иҟалар, даара интересуп, иссируп. Аҟазараҭҵааҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Светлана Кәырсаиаԥҳа агәахәара ду лнаҭеит дызхәаԥшыз ақәыргыламҭа, актиорцәа русурагьы ахә ҳаракны илшьеит. Даара сеигәырӷьоит ҳхәыҷқәа, ҩышықәса роуп аҵара ахьырҵахьоу, аха ас еиԥш ган рацәала еилоу, ихьанҭоу адрама ашьҭыхра ахьрылшаз, уи уаҩы дзеигәырӷьаша, ҳтеатр уаҵәтәи амш азыҳәаны уақәгәыӷуа уҟалартә еиԥш уҟазҵо ҭагылазаашьоуп. Иааихмырсыӷьӡакәа игоит анапеинҟьабжьы. Ахәаԥшцәа кыраамҭа иоурыжьуамызт ақәыргыламҭа иалахәыз актиорцәа. Урҭ ҟазара ҳаракыла иаадырԥшит аспектакль «Софичкаҿы» иқәгылоу ақьабз иадҳәалоу азҵаара хадақәа иахьагьы актуалра шрымоу. Убри азоуп ахәаԥшцәагьы абас гәыкала изрыдыркылаз. Жәаҳәарада, аспектакль «Софичка» иҷыдоу ахатә ҭыԥ ааннакылоит аурыс драматә театр арепертуар аҿы. Ирина Арышԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы афестиваль «Ауаҩы иааҭгыларҭа» ҳәа ақәирҭагӡаны ателехәаԥшцәа идырбахоит асахьаркыратә фильм «Софичка». Анаҩс ишиашоу ицо аефир аҟны афильм ахцәажәара мҩаԥысуеит. Аԥсны ирацәахо иалагеит аҵиаақәа аԥырхага рызҭо еиуеиԥшым ахәаҷақәа. Аҵиаақәа ркарантин азы Аԥсны аҳәынҭқарратә инспекциа аспециалистцәа ауааԥсыра ирыланаҳәоит аҵиаақәа аԥырхага рызҭо аԥырԥалыкь шкәакәа ацәырҵра ишалагаз. Иҟаҵатәузеи урҭ раанкыларазы, аԥхасҭа зырҭо аҵиаақәа рыхәшәтәразы? Абарҭ азҵаарақәа рҭак анаҩстәи анҵамҭаҿы. Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иқәнагалаз 1985 шықәсазы. Ари ахәаҷ иԥхасҭанатәыр алшоит 250 инарзынаԥшуа еиуеиԥшым аҵиаа хкқәа, ашәыр ҵлақәа инаркны адекоратив ҵлақәа рҟынӡа. Убри аан акәтаӷь аҟынтә игәылҵуа ахәыц ссақәа ҳәа рышьҭоуп. Аҵиаақәа зфо ари ахәаҷ ахкы уахынлоуп еиҳарак аԥхасҭа аныҟанаҵо. Хәынтә рҟынӡа иара абазкы аҭаҳараҿы акрафоит ахәыц ссақәа. Хәынтә раамышьҭахь иара абри акаҭа иагәылҵны хаз акрыфара иалагоит. Аԥсны ҩынтә иҿиауеит иара, раԥхьатәи аҿиара иақәшәоит кәырк хәыҷы амзеи кәырк ду амзақәеи. Аҩбатәи аҿиара иақәшәоит кәырк дуи нанҳәамзеи. Иҳаҩсыз ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәа иаҳа имаҷны аԥырхага ҟанаҵар алшоит аԥырԥалыкь шкәакәа. Аха уи иаанагаӡом Аԥсны аҵиаақәа ашәарҭара иҭагылаӡам ҳәа. Урҭ ахәаҷақәа еиҳа ихьшәаны рцәырҵра зыҟалаз Аԥсны макьаназы ахьшәашәара ахьыҟоу азоуп. Аҩныҵҟатәи акарантин аҟәша аиҳабы Анзор Вартагаа иажәақәа рыла, Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа аҵиаақәа аԥхасҭа рнамҭаларц азы иҟаҵатәқәоу иреиуоуп абызкаҭаҳаҿы иубо ахәыц ссақәа ахьамоу ихҵәаны рбылра. Иазгәаҭатәуп аԥхасҭа ҟазҵо аԥырԥалыкь еиҳа ашәарҭара ишҭанаргыло Аԥсны мрагылара иаҵанакуа араионқәа. Макьана аԥхасҭа ҳәа иҟанаҵо ҳәа иҟам, избан акәзар ҳара агәаҭарақәа раан иаҳбеит, џьараӡакәым иахьаҳба, уигьы иахьаҳбазы, специалистцәа иахьаҳбазы, Кындыӷ ақыҭаҿоуп иахьаҳба. Уаҳа џьарамзаргьы макьана сигнал ҳәагьы ҳамаӡам ицәырҵт ҳәа. Ҳара заа ишәаҳҭоит, алаҳәара азыҟаҳҵо убри азоуп, ауаа ажәлар ирдырразы ҳәа. Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа инаваргыланы иахьазы Аԥсны аҵиаахқәа ирԥырхагоу акоуп афҩы цәгьа змоу аптәы ҳәа изышьҭоу. Аспециалист иажәақәа рыла, уи иафо аҵиаақәа рыхәышәтәразы ахәшәқәа ааргахьеит, аха макьаназы урҭ рыхәышәтәра нап адмыркӡац. Аԥсны аԥырхага ҟазҵо еиуеиԥшым ахәаҷахқәа аҳәаанхыҵынтәи иаауеит. Хаҭала аԥырԥалыкь шкәакәа ақәгаразы иаҭахуп ахәыцқәеи абызкаҭаҳаҭрақәеи былны аҵиаақәа ахимикатқәа рыла аус адулара ҳәа азгәеиҭеит аспециалист. Зыҩнаҭақәа рҿы ари аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоу адырра ҟарҵар рылшоит аҵиаақәа ркарантин азы Аԥсны аҳәынҭқарратә хылаԥшрахь урҭ рыхәышәтәразы иаҭахқәоу ахәшәқәа риуразы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет аҟны 80 шықәса ихыҵра азгәарҭеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз афымца аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Гиви Миқаа. Аиԥылара иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Гиви Миқаа диит Очамчыра араион Кәтол ақыҭан, аҵара иҵон Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы. Уи ашьҭахь дҭалеит Қарҭтәи аполитехникатә институт аенергетика афакультет. Иреиҳау аҵара далгеит анџьныр-афымцамеханик изанааҭ ала, анаҩс иҵара иациҵеит аспирантура аҟны. Аиубилиар имшира идырныҳәаларц ауниверситет аҟны еизеит иҩызцәа, аус ицызуаз, иара убас иҭынхацәа. Гиви Платонович дуаҩы лашоуп. Насыԥ бзиа иман ҳәа исыԥхьаӡоит. Аинститут даналга, мышьҭабзиала СПТ ашә дхыҵуан, убри анахыс қәҿиарала иԥсҭазаара зегьы амҩа иҵон. Гиви Платонович фысықәса ирзынаԥшуа СПТ аус иуит. Аус ахьиуаз раԥхьа инапы злаикыз аҿы иҟоуп аҭыԥ еицызмоу амаҭәашьарқәа ҳәа изотоп ирыхьӡу. Абарҭ реилыргараҿы аус иуан. Гиви Миқаа аус иухьан Аҟәатәи афизика-техникатә институт алабораториақәа рҿы атехник еиҳабыс, анаҩс анџьнырс. Аамҭак азы аус иуан Аҟәатәи аиндустриалтә техникум аҟны. Иԥсҭазаара акыр шықәса азикит Аԥсны афымцамч аҿиара. Аиԥылараҿы иаԥхьан ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа иҟаиҵаз адныҳәалара. Аҵарауаҩ изааигәаз иҩызцәа, аҵара ицызҵоз еизаз ирзеиҭарҳәон иқәыԥшра иадҳәалаз ахҭысқәа. Гиви Платон-иԥа ҳаибабоит, сигәаԥхоит, Тамшь ашкол ҳаицалеит. Убри аҟынтәи акык-ҩбак егьырахь иусура, иҵара, иҵарауаҩра уажәы ижәдыруеит. Уахь дасалоуп, саҳагьы, аха аҵара аниҵоз инаркны, Тамшьтәи абжьаратә школ ҳаицалгеит. Гиви Платон-иԥа дыбзиахазар, даара иџьоушьартә иҟоуп, избан акәзар, дазыруиааит зегь аҭамыз аԥсуа ҭаацәара. Аиубилиар идныҳәаларц иааит Урыстәылантәи иколлегацәа, иҩызцәа. Дара гәык-ԥсыкала идырныҳәалеит имшира. Моим очень большим другом стал Гиви Платонович Микаа, нынешний юбиляр. И когда я узнал, что сегодня у него вот этот юбилей, естественно, я не мог не прийти сюда, чтобы поздравить. Вот некоторые люди и в 30 лет старички и старушки. А вот наш юбиляр Гиви Платонович, как юноша, но это человек, который всегда у меня вызывал глубокое уважение. Вот это настоящий абхаз. Гиви Миқаа иԥышәеи абзоураны Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны иаартын акафедра ҿыц афымцеи асистемеи. Уаҟа иазыҟарҵоит атәыла афымца аусхкаҿы иуадаҩу аҳасабтәқәа рыӡбара зылшо ҳаамҭазтәи аспециалистцәа. Ари акафедраҿы иахьа уажәраанӡагьы аус иуеит Гиви Миқаа. Аманда Ԥуниаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәааигәа Донецктәи Лугансктәи республикақәа рҟынтә ихынҳәит агастрольқәа змаз Аԥснытәи акәашаратә ансамбль «Кавказ». Арвелод Ҭарба напхгара ззиуа акәашаратә коллектив аконцертқәа мҩаԥыргеит еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы. Хықәкысгьы ирымаз аибашьра аамҭазы уаҟа инхо ажәлар ргәы ашьҭыхра акәын. Ажәабжь ацылҵоит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Абас акыраамҭа асцена аҟынтәи иаурышьҭуамызт Аԥснынтә ицаз ҳартистцәа. Зыкәша-мыкәша аибашьра цо ажәлар маҷк акәзаргьы ргәалаҟазаара ашьҭыхра аколлектив хықәкыс ирыманы ицеит, уи иагьынарыгӡеит. Раԥхьаӡа Донецк ауп ҳахьнеиз, Донецкынтәи ҳалагеит ҳақәгыларақәа. Иаша шәасҳәап, нас, убыс еиԥшала иаҳԥылеит убарҭ ауаа. Сара сакәым, дара аколлектив иалахәызгьы убыс акәын ҳгәалаҟара шыҟаз, абри џьара тәым милаҭк рҿы акәымкәа, иаҳзааигәоу абарҭ ҳаиашьара ҳашьцәа рахь абри Северный Кавказ аганахь џьара абра ҳаҟоушәа, абас еиԥш акәын аҭагылазаашьа шыҟаз, абас акәын ишаҳԥылоз. Акәашаратә ансамбль Кавказ агастрольқәа мҩаԥысуан Донецктәи, Лугансктәи ареспубликақәа рыҵаркуа ақалақьқәа рҿы. 11 мшы есыҽны аконцертқәа цон Донецк, Торез, Енакиево, Алчевск, Луганск, Краснодон, Красный Луч, Свердловск уҳәа ақалақьқәа рҟны. Урҭ еизыргон хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа. 16 шықәса инарзынаԥшуа ансамбль Кавказ солистс иамоу Ҭамила Џьалаханиаԥҳа лажәақәа рыла, ансамбль акәашарақәа зегь гәахәа дула ирыдыркылеит. Артистцәеи ахәаԥшцәеи рыбжьара ицәырҵыз аилибакаара гәаумҭарц залшомызт. Даара гәахәарыла ҳрыдыркылон ауаа, ирбоз, ираҳауаз, нас аконцертқәа рашьҭахь убасҟак аемоциақәа рыман ауаа, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ҳарҳәон, нас ҳарҭгьы гәык-ԥсыкала ҳақәгылеит, нас ргәы шьҭаҳхып ауаа, нас изхысыз ҳазегь ҳахысхьеит, иаҳдыруеит изакәу аибашьра ахьцо, нас хәыҷык ауаа ҳрыдгыларц, рыгәқәа шьҭаҳхырц, рыгәхьаарақәагьы хәыҷык ирхаҳаршҭырц ҳҭахын, нас иаҳзалҵит ҳәа сгәы иаанагоит. Ансамбль аконцерттә программа шьақәгылоуп аԥсуа кәашарақәа ԥшьба рыла, егьырҭ Нхыҵ Кавказтәи акәашарақәа роуп. Аҵыхәтәаны убыс иҳамоуп аномер аҿы, афинал ҳәа абри аҵыхәтәаны ианналго аамҭа азыҳәаны, ҳара нас ҳхала џьара ҳанықәгыло, ҳаԥсуа флаги аурыс, абри Урыстәыла ҳанықәгыло, Урыстәылатәи афлаги еиваргыланы, афинал ахь ҳанцо, абас ҳақәлан ҳанцо, абри ажәлар аргылоит, акәыкәыҳәа иҳәҳәо игыланы анапеинҟьара иалагоит. Ара ԥшь-флагк анаҳкыз ыҟан. Аԥсуа, аурыс, ДНРовски, ЛНРовски урҭ рфлагқәа хаз-хазуп. Лугансктәи ареспублика иаҵанакуа ақалақь Алчевск агазеҭ Рио Плюс аҿы иркьыԥхьит «Кавказ покоряет Алчевск» ҳәа инарҭбаау астатиа. Ажурнал «Всерусский собор» аредактор, Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илзааишьҭит аколлектив Кавказ иаанарԥшыз аҟазара, зыҩаӡара ҳараку акәашаратә елементқәа рынагӡара, рпрофессионалтә ҟазшьақәа уҳәа Луганск иқәынхо ажәлар шхырхыз атәы зҳәо ашәҟәы. Донбасс ицо аибашьра иацәымшәакәа аколлектив рконцерттә программа рыманы иахьаҭааз ахә даараӡа иҳаракны иршьеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Рықәгыларақәа рҿы ргәы ацԥыҳәаны ирылаз аҟазара аадырԥшит Кандид Ҭарба ихьӡ зху акәашаратә коллектив Кавказ. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, шәнапы злашәкуа аусқәа қәҿиарала имҩасааит еснагь амш аԥхарра шәыцыз. Аԥсны иахьаҵанакуа анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит ақәа леиҵо. Аԥшаласра еизадоуп 3-5 метр. Ажәакала, аԥшаласра маншәалахоит. Аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну Аибӷа уахынла 13, ҽынла 17 градус, Ԥсҳәы уахынла 13, ҽынла 16 градус, Лаҭа уахынла 17, ҽынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 17, ҽынла 24 градус, Тҟәарчал уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 18, ҽынла 25 градус, Гәылрыԥшь уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 19, ҽынла 17 градус рҟынӡа, Пицунда уахынла 16, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Амш шәшьуеит, Гәдоуҭа уахынла 17, ҽынла 26 градус, Афон Ҿыц уахынла 18, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 18, ҽынла 26 градус, амшын аӡы аҟәандара 22 градус, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, рашәарамза азы лассы-лассы ацәаҟәа жәбозар, уи амш бзиа иазҳәоуп. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.